pirogues, des maisons inondées et des rues disparues sous l'eau, tel est le paysage que l'on observe dans plusieurs quartiers de la ville historique de Grand-Bassam, située à une quinzaine de kilomètres d'Abidjan. Site touristique et première capitale de la Côte d'Ivoire, la vieille ville a essuyé les conséquences des pluies diluviennes survenues ces derniers jours. Voilà le pont, tout ça là. La lagune là-bas, aujourd'hui, c'est monté. Et certains traversent le village. Bon voilà, là, il y a là aussi le restaurant en quai, qui est tout près là, qui est noyé. Au quartier France, l'un des plus emblématiques et des plus visités de Grand-Bassam, l'eau de la lagune est la nouvelle maîtresse des lieux, laissant les populations dans un total désarroi. Comme on habite à côté de l'eau et puis les pluies tout là, il y a des fois on voit ces pans, les crocodiles, les crabes poilus là, tout ça là. Notre maison, tout est rempli. Donc ça même, ça peut rentrer dans la maison là. Les personnes qui sont mortes dans leur maison sans savoir ce qui leur arrivait parce que le courant les a électrocutés à cause d'une montée de l'introduction de l'eau dans leur prise. Face à cette crue, les familles sinistrées ont trouvé refuge dans un centre communautaire aménagé pour la circonstance. Au nombre de 513, femmes, hommes et enfants sollicitent l'aide de bonne volonté et de l'État ivoirien. Mais pour les autorités locales, le gouvernement a décidé d'assister ces familles qui tout de même revendiquent la réouverture de l'embouchure comme solution définitive à ce problème. De nombreuses dispositions ont été prises. D'abord, il fallait recaser les populations sinistrées, ce qui a été fait. Ici, d'autres sites de recasement sont envisagés et pour recevoir l'afflux des sinistrés. La sortie du fleuve Komo de son lit n'a pas seulement chassé les populations de leur ménage. En raison des inondations dans la cité balnéaire et du lieu abritant les festivités de l'Abissa, la célèbre fête traditionnelle du peuple Nzima Kotoko a été reportée au 3 novembre prochain.